الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Mga urip na wallah yang kaya tanto kisah sa una katano si isa yang kaya betad akay ignorante si ikuagama na mga pedai si isang kaya mga papata akap sugod o karaniyo bangkit. Walo naman po pandapati agyang kutua mialoy sa hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam mi pantag si iku mga urip na wallah siya peniran so kapagagama o di na ipagwida kaliran so kapagagama aya kapakasasagadiran sa margen karumasayan na lagid siran o sumasakupo sa waga aapoy lagid siran o gumagamak sa waga aapoy. Giyang ka na kiyaw sa raw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya kesay baratan o mga tao ang pagagama sa siya paniyan so kapagagama niyan na lagid o tumatampal sa waga aapoy na sabab sa giyang kuta piti barangan ang mga tapang o di na mga tiyuba pakisugat ko baragama lagi dagyang kaya mambubta di manto agyang kaya jamaat tablig sakip kaswin tano si isang kaya galaba ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapag tano si iku Ummul Hasanat aptero na Ummul Hasanat na ina o galabok ang mga pipya agyuto su ad-da'watu ila Allah na sabab sa giyang kaya di itanuron na kapag uyag-uyaga na minisampay sa susabuad na dir kita no pakasuporta dir kita no pakaugup kabadan di pangilay sa puriba o di na pangilay sa paawing apkid ilian si iku gumagalabak kuagama na aya ka pagpakawitan niya nun na tigyan na limo o di nagagaw anta akasyap ku mga tao agi pag-agama mata-mataan na may kabenar aya ni ataka nagagaw o di na limo sa giyang kaya kadakdaklan ad di imagagama na dingkasiran petudi dingkasiran na penderenon na api anda siran matatagu na sabab sa kagietin ka nagagaw limo na tagal nakakiran aginawang ka sa kasuporta ang kaakiran giyang giagalabag tanwa da'watu ila Allah na mayon na din so kagya kamauto na kaya barampangon umiyaw na ang mga nabi sa kapaguyagaw ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mayaw na din so kagya kamauto na kinipakay si aniranon si iku Allah. Akapakamu ayan agyang kaya da'wat ayamala sila pidawron na suda makapangadi suda aswaian sumay inuranti ko agama na siran ipunagundamanon
Sebab sa si iku masa akyatiro Allah subhanahu wa ta'ala sa hadis Al-Qudsi. Si iku Isa alaihi salatu wassalam. Sa pantag sa kakikasu yagin ki agalabag ko dakwah. Sa akyatiroan yanon sa Ya Isa, innaha sata'ti min ba'dika ummatun yaqumuna bida'watil anbiya ma laysa lahum ilman wala hikmah. Peter Allah, hey Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam, sebenarnya apakah talingumah si iku orian ka sa mga pagtaw apang galabak niran ipamendigiran so panlun kuwagama sa lagid o kiyang galabakaon o mga nabi. So kiyan gaw Isa alaihi salatu wassalam, sa giyan ka iya mga tao pamendig kuwagama ang mga ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam apya ka tana-tanaun walla ama laysa lahum ilman wala hikmah. Giyan ka iya mga tao apagagama, giyan ka iya mga tao penulun, giyan ka iya mga tao pendawat, giyan ka iya mga tao tablig na daabayran suwa, daabayran kenal, daabayran katao, inurante siran kuwagama. Wala hikmah, nagudisiran pen mata o makaukito ko betir uniran. Kadaabayran ungangan. Nasu Isa alaihi salatu wassalam, nasyusin yan ito ko Allah. Ini pakay siya yan ito ko Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya Rabbi, kayfa yaqumuna bida'watil anbiya ma laysa lahum ilman wala hikmah. Pitero Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam ko Rabbul Alamin. Hikad nang ko na anda manayang ikipemendigniran kapanggalabakairan kikaswiniran ko panulun o mga nabi. Aya panapinulun na daabayran suwa. Aya panapindawat na daabayran kenal. Aya panaptablig na daaban niyang pelang. Naguda panaban niyan ungangan. Kadi matao makaukit sa kapi akasabuti gubtir unian. Nasimbag Allah subhanahu wa ta'ala sa Isa alaihi salatu wassalam. Saya ini simbagun Allah subhanahu wa ta'ala. Natina wa izzati wa jalali. Siapa akwati Allah si iku kabagdakan. Nagu si iku kabsaranakan. Wartifa'i fawqa arshi. Nagu siapa aku penatigu Allah si iku kini pangkatakan, kini puro akan si iku puro warsakan. Ma minhum yakumuna bida'watil anbiya. Kasadun sama na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apang galabak niyan so panulun o mga nabi. Agyutus Islam, gyutus da'wat. Illa a'taituhum alman min almi. Inunta atig wallah. Na bagam ko siran sa kenal. Bagam ko siran sa suwa. As ipun ko kenalakan. Nago si ipun ko unganganakan. Subhanallah. Subhanallah. Ginan sumaana akatir wallah. Wattaqullaha wa yu'allimukum ma lam ta'lam. Kalakan kasu Allah. Sang galabakang kasu mga subuan yan. Na pananggilaing kasu mga lalangan yan. Ka ipangandor ka din ng Allah sunganin adad na bangkaon katawi. Mahorip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ebtiro na takwa. Ebtiro na kalaksi iku Allah. Naging kutwa ka panaguntamanin ka sa kapanggalabakang ka kung mga subuan yan. Kapanaguntamanin ka sa kapananggilaing ka sa iku mga lalangan yan. Nasa dun sa kapanggalabukan ka kung mga subuan ng Allah, nagkapananggilaing ka kung mga lalangan ng Allah, na palakaan na kao Allah so katao, ama ka pupuunon. Palakaan na kao Allah so ungangan, ama ka pupasudun. Sa ed na mimbol ya gurung ka si ikaw na so Allah, subhanahu wa ta'ala. Diyang kain, adi itano ka pagagama, na mata-mataan na amay ka ditano ikapadi uwallah, di tano ikalim uwallah, na mauulog tano sa peligro, mauulog tano sa kagya kamauto na malatapang,
na ande sabab na aya iman tuan di itano pagurad-uradan na ande mo na ikap kenegatano si iku mga wasiat sa kanaubatan o pululubaas sa mga pipya ko mga wasiat apagunutan tano o di inak nabatan o pululubaas so kapupamaginaga ko mga wasiat ang pananggilan sa mga lalanganon ka ayamya baloy iman tuwa adat tano o di na tabiat tano naging ko tamimbuli tano a korektor ayam anan yan na fault finder ayabu adi itano masagi pa ap kay nang katano si ko mga dauan ko agama na sa mga karibatanon sa mga karibatanon iyadang billah na lindungan tanwanan si ko Allah subhanahu wa ta'ala diyan kaya kagya ka mo ito na di itano kang galabak sa agama na sabnara aya piyaliugatan aya kaya patutan sa giyang kaya panggalabak ko agama na sosirano to ang mga pupuro ikatao si iko agama sosirano to ang mga alay sabut si iko agama na amay ka ipandareno niran ka taguon niran sa mandigatawan diran siyapan so kagya kamauto na atas tanggungan niran diran siyapan so kagya kamauto na galabakiran ko kaya tawaga kiran amatao kaya betuy kiran sa mga kaswa kasala kaway sa dingiran na galabak o di na salakaw panaguntaman na niran na sakano'y isimbi unwallah ada mamakapangadi da mamakaswa na sakano'y tawfikan o Allah apaka panggalabak niyan suwa si ikwagama na oriano kapakang galabag yu si ikwagama na pagisabutan rakano o Allah sa untol agama diyan ka agama di tanong galabakan na kanaubuad na manusia amakang babayaon kanaubuad na manusia kirkun kanaubuad na manusia makatutumpukon kaagama ini apang galabakan tano ayabu absuasuatan tano na suwalla ayabu ab pangadagan tano ukit-ukit na sa ukit-ukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam ayabu ab perlubaan tano apupasudan tano ko tindagan tano na sukatir o Allah nagusukatir o Nabi sallallahu alaihi wasallam nangori pano Allah maluniyaman papandapati aging kutwa sa katawadatu amo untod si isagyang kutwa untod daiyan na dua katawawata iyan ang makadadarpa si isagyang kutwa masa paganeron na swata iyan amisakad amanguda ang matao sumasabut makakakaip makakakanal aging kutawata iyan asumyukod amanguda na mauntod si isang kutwa tibul apupamatia di surat kakagis kanian na matao matia nagu kagis kanian na matao surat na suy kadua wata aging kutadatu na moong pelak si isaging kuta tabla muuntod si isaging kuta kagya ka mauto na tabla sa ayay iuntod yan na diing gita-gita di manumbatembang sa kagya ka mauto na di niyan manggalabak ay pagpakapi ginawa niyan sa kapatembangan niyan sa ginawa niyan giyang kutwa datu na miya kagdam sa kawaw o di na kaor na sugya pa kagdam yan sa kaor o di na kawaw na miya nanalo sa tingin na bagya ko niyo sa ig ka maginom ako nagyang kutwa kaya pa nanalo agyang kutwa datu na sutigo bagwa basa understood sasabutan o ante tiyalwan yan ante tiyawagyan ko mga otaian ayat tiyawagyan ko mga otaian na sumatao matao as sumasabut ang makasasisib ang makakakanal amuntod si isang kutwa tibul adi isurat o di na pupamatia na aya bigan sa pandu aya siyugu uwama akagya kamoto na pakakuan sa paginom niya mayanay na sabab sa giyang kutwa misa kadamanguda awata iya na matao ama kasasasab na dinian tatagun sa ginawa sa panawat tawag yama yan manian din adaman nagudinian lilingain nagip man naging kutwa kagya kamoto na isa awata yan amaong pelak si isang kutwa tabla na miya kadingil ading gita-gita amal lang agiyan siya mayan adi ituro sa tingin na bagya ko niyo say
kapagawa ko, udi na paginom ako. Na sabab sa giyang kuta wata disebut, wata di peleng, wata ada aban yang kenal, ko babuka tanggal say, babuka kuasa baso, na tuminikira sa bube si ikiyama iyan. Onot si ikiyama iyan. Parateya si ikiyama iyan. Miya lalagoy sa kagya kamoto na tulang, na oriano kaya palalagoy niyan sa tulang, na kuminuha sa baso, na tiyangalan niyan sayig, na orian niyan na tiyago yan si isang kota palalagoy, ratar, na ini palalagoy niyan si ikiyama iyan. Nagyang kutagi palalagoy niyan ng kiyama iyan, na ayam matatampar ko puso ang kutawata, na bube si ikiyama iyan. Ayam matatampar sa giyang kuta puso ang kutawata, na unod si ikiyama iyan. Ayam matatampar sa pamikiran na giyang kutawata, na paratya si ikiyama iyan. Nalalangkaw niyan siya iyan na pupalagoy niya ng suy. Nakagiyap pa ka ni Ron na damay ng kaagiyang kutawata, dan yan masugi pa na minisusung suwain yan, na kiyabuka niyan so kagya kamauto na baso, na minitarpang aging kutawata, na miyawlug subaso, na miyarupat, na minitayak suig, na orian o kiyawlug waso a miyarupat, orian o kinitayak o ig, na gumyur o kaging kutawata, sa malagid so kalakyan kiyama iyan, uban niyang buti sang kutakya pakaruptian sa baso, nagukyaw daging kutakagya kamuto na pakay, o diin na aya miniguro o kaging kutawata, na sabab ko bubayan kiyama iyan sa kapsirbisyo niya nun, na danyan nun mira o taging kutway. Na aya pa kay sin Anton episarat na naging kutadato, sang kutadua katawata iyan amatao, agus sumasabuto, asyugu amanyan din adaman nagswini suguun, manyan din adaman lalingay so kagya kamauto na kapkawaw yama iyan, kakikinangalanay ama iyan, o serbisyo niya nun. Na aya kagya kamauto na may pakorot naging kayawata, pagarin niya na may to, adi peleng, adi matao, ada aban yan kagya kamauto, na sabut sa mula pulad. Na aya siwa giyang kutadato, na tuminig keras na magaan sumagaan na pianalagoy niya naging kutawata iyan na may to, aminigpa, penggulook, na ayat niya ni palagoy niya nung napupangangapinan niya, napupangangarkan niya, na di niyan pa magawidawidan. Di niyan ipamagirigiri ka, di niyan ditero na ikaritang ko na prila ya kung kakakanaubas kay siyuwakan. Na siya gada niya naging kaya muntod sa tibul na diyas lang yan. Aging kaya kakasawata, aging petila ka angka. Kesyasya ka, pagkalaklak ka, sa kay siyugu. Sa giyang kota kaya panautuga ka naka, sumasabot ka. Nagukatawa na ka, so kagya ka mauto na panggalaba ka na ka. Na aya siya na anak ka, naging kaya ka mauto na aring ka. Siya na anak ka, naging kaya ka mauto na di matao. Siya na anak ka, naging kaya ka mauto na daaban yan kenal. Giyanan imang bubata di manto di itano ka pagagama. As kanwa lang-ulangwan, ada aban yan mala katawi ko agama. Sa kanwa lang-ulangwan, amay ito isabot ko agama. Adi inggalibag saging kaya da'watu ilallah. Sa kapapagin saging kaya jama'atut tablig. Ay pupanampay niyo so kalawallah. Ipupanampay niyo so kaparatya si ikwallah. Ipupanampay niyo so kabubay si ikwallah. Kaunuti si ikwallah, kay kalakan si ikwallah, na maribat kano sa di kano maribat na asala dan yung baba, na kanauban niwanan kasalaan kwallah, nagu kanauban kanuanan kararangitan na wallah, kakatawan na wallah, antay titwa kapapaliugatan, saging kaya kapanggalaba ka si ikwagama, na makapamagumay tanubo sa balingan na tao, makapamagileta nubo sa hadapan wallah, naman isa na tiruan yan so kabnarian sa hadapan wallah, hikad nang ko na minsan pandiyakan kabals. So kaptiro ako si ko Allah, kaya ni matiro na Allah, na sabab din sa bubi akar ka, sabab din sa unot akar ka, sabab din sa parati akor ka, na di ko diing galabakan akagya ka mauto nagipsyampay na kan si ko mga suguan ka. Di ko diing galabakan akagya ka mauto nagipanampay na kan si ko kagya ka mauto na mga panduan ka, kabubi akan sa kagya ka mauto na masuatakan sa ka. Di sabab, aso Allah subhanahu wa ta'ala na tiyawag tanong yan sa anto na ukit akyat tawagar katano o Allah. Na paganya ukit akyat tawagar katano o Allah subhanahu wa ta'ala. Aming gulalan ko dawat. Napigtaro yan si isa Quran.
Allahu yad'u ila daris salam. Allahu yad'u ila daris salam. So Allah amapura gumala na ipendulunyan kita no sudarpa kalilintad si iko surga. Darpa akagya kamoto na kasuswat si iko surga. Naging gutwa kaya yagyan ka na darpa si iko surga kalilintad. Na isanan apad kuwalu adarpa ko surga bitu sa Darussalam. Na adna hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Api tiruya na sa tao. Amo saryan so salam ko uman salungan na maka 25 o di na uman salungan na maka 26 na umapantago na kapatay na pakasuldu Allah si iko surga abitun sa Darussalam. Na apya ginang bu imyas sukatiyo sa di niyo katublig. Uman mapita na pasenggay kanu sa 2 ka oras sa gumidiyo. Oman mapita na di ka no mangususi ko kagya kamoto na mga siringan niyo. Oman mapita na di ka no di injola si ko kagya kamoto na mga ranil kano. Sa ayay pugit niyo kiran na assalamu alaikum. Kipasampay niyo si ko rinaw na gusto salam apamamugayan. Apun si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan niyo, ikipantagagyang ka nakapugusara si ko salam. Katiron Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinasallim ala man arifta am lam ta'rif. Bagan ka dun so salam si ikaw akilalang ka, akatawan ka, agusudid na bang kaon katawi. Naging ka di tano kang galabo ka si ikaw agama, na ipsumpay tano so salam, malagid, o kagya ka mauto na magkikilala tano, anta ka di tano magkikilala. Sabab pa din sa unod tano si ikaw katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miya panutul sa hadith, adna sa katawa mama, pilalakaw si isagin ko ta desert, apsumsang ko ta mauta na darpa, na si isagin ko ta kapilalakaw na isang ko ta desert, na tipadan o Jibril alaihi salatu wassalam, asis salin sa manusia. Na inisyo niyan, kay sa katawa mama na andakasyung, na tigyan, miya paniatakan, pamisitaan akan sudayo akan, miya paniatakan, pamisitaan ko sudayo akan. Sa ayat 3 na kagya kamauto na niatakan nun, na did na sala kawarwar sa suasuatakan ko Allah. Na ayapitero o Jibril saging ko tamama, na sabnara miyang bagyan ka so tarutop arila o Allah subhanahu wa ta'ala. Amiyas suatar ka so Allah, nagukyabubi na ka so Allah. Kyabubi ang kau Allah subhanahu wa ta'ala. Papandapating ka man, ayabu ay ni pamisitang ka si ikubulayo ka aka, nabubay ka si iku Allah. Suasuat ka si iku Allah, na kyarilaan ka, nagukyabubi ang kau Allah. Na ay pandapat ka si isaging ko tatawa ay ni panikkaon. Na kagya ka mauto, na isumpayin kaon suagama, ay ni pamisitang kaon, na isumpayin kaon suagama, ay ni sampayin kaon, na kagya ka mauto na pagisabutan kaon ng antawa so Allah subhanahu wa ta'ala. Isanan, amapya kasukat tano sa di tano kandawat, aging ko takapapagusara tano si iko salam, giyang ko takatiroan ka sa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mayang bagyan ka sa sapulo amapya, nagusapulo agulimu, nagusapulo akabarakat, kukipambagan na kaon si iko mga tao, sa giyang ka na salam, kakagi apadanan sa ngaran ng Allah subhanahu wa ta'ala, aging ka na salam. Ikadua, ay nitawag rakatan o Allah subhanahu wa ta'ala, ami aloy si isa Quran. Natingin Allahu yad'u ilal jannati wal magfirah. So Allah subhanahu wa ta'ala, na ipagimbitaryan na kano, so kaya ka mauto na kasurgaan, ipagimbitaryan na kano, so relayan. Nagib man naging gadita no kang galabuka, saging kaya agama, na daabat ano banta ka pikir, daabat ano singanin, arwar sa kapakasultano si iko surga, daabat ano antap, arwar sa karilaer kita no Allah subhanahu wa ta'ala, na apya ginamupman, miya sukat tano sa di tano kang galabuka si isaging kaya ka mauto, na dakwat, aging ko tarilaan tano Allah, nagupakasultano niyan si iko surga. Mga pagarya, siya Sheikh Al-Uthaymin, Muhammad Saleh Al-Uthaymin, ay sanan amala awlama si isa kagya kamauto na mamlaka Saudi Arabia na ad nagitabian piyagusay niya nagyang ko tamipantag ko sambayan tigin as-sala sumakapantag si ko sambayan wama adraka mas-sala na anto na imiya kataling umarka at tutulan mi pantag ko sambayan nagyang ko ta kitab apiyagusay
Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin mipantag saging kaya sambayang na aya isa pagaling corona gingutwa kialian sa nguta harakatus sala. So kagkaukaw ko sambayang paganeron na kagkaukaw ga paliugat. Ikadua na kagkaukaw ga sunna. Ikatlo na kagkaukaw ga jais, miyapakay, mubah. Ikapat na kagkaukaw ga kagya kamautunan, haram. Na anto na ikagkaukaw ga paliugat, asa ka amisumbayang na kipaliugat ka din sa ginawang ka kapakapkukaw ka. Paganeron, tumiyakbir ka, Allahu Akbar. Naso kapakaadap ka, saging ko tading ka di sumbayangan, kudar pa mga Muslim, na dang kamasugat a Kaaba, dang kamasugat a Baitullah, abang kaya maadap. Na adna, sumiyagadr ka, akatawan niya na Kaaba, kasi matatampar sa kawanan. Na tigyan ka at tingar ka sa kawanan, kagina na Kaaba, kamakasisilay, so kapakaadap ka. Na si isaging ko ta mas sa agetiroan nun sa tingar ka sa kawanan. Kada ka makaadap sa Kaaba, kamakalapas ka. Na udi ka tingar amianag ka aging ko tagyatiro arkaw na di ka makaadap sa Kaaba, na itaros ka susambihan ka, fasalatuhu batila, na susambihan ka na ilang, may binasa. Sabab sa kagya ka mauto na siga di isambihan ko darpa ang mga Muslim. Akataon sa kagya ka mauto na pagadapan. Naguadam po na may teror ka. Isaw na nan akagkaw ga paliugat. Ikadua, saging ko ta harakatul wajiba, kagkaw ga wajib. Naging ko ta mas atom yakbir ka, Allahu Akbar. Adi ka di isambihan. Na kaya tulungan ka aging ko tawata, ami pagubayin ka kuding ka di ka isambihan, agkulog siyang ko tatuak. Kulog sa giyang ko ta saliyutayan. O di na pendula niya naging ko tuwa, apoy. O di na pendula niya naging ko taglat. Giyang ko ta kagya ka mauto na pakapali. Dasi sa giyang ko ta masa, ading ka di ka isambihan, na miya wajib, kagya ka mauto na, lakadan ka aging ko tawata, kuan ka aging ko tawata sa dinan kaulog siyang ko tatuak, dinan kaulog si isang ko ta saliyutayan, o di na dinan kakapti sa giyang ko ta pakapali, uni na dinan kagama ka sa isaging kuta apoy. Subhanallah. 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 Ubar ka tanong mo pag isamuti wallah. So ka-importante akasya pa tanong si ko mga Muslim ang mga pagaritanong. Ang mag-ingaran sa Muslim, ada alam ba ko kamo Muslimiron arwar sa ingaran. Antonib, tiro na kanabatan na bugasyap, agubatan na bugay ng kaagyan kay mga pagaritanong. Napapandapat ninyo, adiga di isyumbayan, na may wajib ka amilayin ka yung kutaw ta kulog siyang kutatwak. Kakaptan ni naging kuta pakapali. Kulog siyang kuta sa liyutayan. Kadisgrasya sa giyang kuta apoy. Nakapapantagan ading kasuso at anaswalla. Na may wajib ka kaya ka mo ito nakatabangin ka sa giyang kutawata. Sabab sa kalaiyarga o life. Ay mga naniyan na hayat, kauyag-uyag. Sa kanya ka mo ito na di matay yung kutawata, di masuka lagi yung kutawata, di madisgrasya yung kutawata, na ay wajib ka kung di ka siyang biyang natabangan ka ang kutawata. Iman to. Na pira-pira yung mga pagalitan. Akagya ka mo ito na kumakadan ko walay niyan adib siyang biyang. Kumakadan ko tindan niyan adib siyang biyang. Kumakadan ko bubasuka yan adib siyang biyang. Kumakadan ko opisina niyan adib siyang biyang. May nagyan subang. Ipupanawag sa Allah, naman yan din na digatawan. Nakatawan niya kasakit yan. At na miya panutul sa hadith, akatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay ginakon apyagbangan, na ad napakapupanawag ng Allah ang malaikat. Adi niyan tiroon, ahay muriyataw Adam. Miyabiyag, so apoy, si iko mga paluniw at tutong kanunian. Na parangan niyo, na giyang guta kiyabiyagu apoy si iko mga paloniyo, mga aay niyo at tutungkan niyan, na ayak kiparngon, na tumindig ka, na magabadas ka, na sumbayan ka, na miyaparang ka giyang guta apoy at pakarubro ka. Na pira-pira mga Muslim, imantua kapapantagan pa na Muslim, kapapantagan na wata abara simba, wata abara amal, wata amatao, nakagya ka mo tunay bagagyan sa sambayan, na wari umiya paliugat akatabangin kasi ikwata. Agkulog si isa giyang kota sa liyutayan. Akapapantagan na diga di isimbayang.
nakagya ka mo ito na ay patutra ka na tabangan ka, akapatan ka aging kutawat sa dinya na kaulog. Si isa giyang kuta sa liyuta yan, si isang kuta tuwa, giyang kuta kagatutong yan, si isang kuta apoy, na ayar karid, da mapatot akatabangin ka sa giyang kaya mga Muslim. Akagya ka mo ito naramig biya ka siyang ataw na desiran din parang sa apoy, apapakatutong si iku ginawairan. Adiran dintindigan siya simbak wallah. Akatawan tanukman sukadiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innal mahallata fiha tarikus salah illa nazalat alaihi fi kulli yawmin 70 la'natan. Mata-mata na giyengkot na darpa. Isa ka mahalla. Adna matuunun asakataw agbubay ari o takirbalig. Adna matuunun asakataw ang mama ari o takirbalig. Adin yan itindig susambiyang yan. Inunta na pakaturun kira na wallah so pito pulo amurka, pito pulo abalawla, si isaging ko tadar pa iran. Miya pato taki mga pagariya. Adita no daway nagyang kaya mga pagarita no di indawat. Dita no kagya ka mauto na pamawing nagyang kaya mga pagarita no di indawat. Dita no sirad din kagya ka mauto na ilutan sa birong. Abata no kira na petiru apagan na dagano na kenalan niyo maya. Kamata-mata na makatiru ka sa hadis. Kenapa hadis naipa ka naraka ka antari itaw abanyan di sa sabuta marata so kaang kubak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antari itaw abanyan di katawi at tibubaan niya nakaang kubas iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naipa ka naraka iyan nagyang ka nakabkaang kubas iku Rasulullah ing gulalan ko mga hadis na ayak iya pegang kumun na sumanga tatao kay nuari idaaban niya sabut asabu siya miyan nagyan na usa ka mataw na di ka di mangangkob, ay ipapangangkob ka sa ikaw kadtiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ipapangangkob ka sa ikaw kadtiro Allah subhanahu wa ta'ala. Nagitip ka nagkukagya ka mo ito, na dama makaswa, naguda makapangadi, naguda bayaran sabut. Giti sabab, amya patot, nagumiya wajib, akagya ka mo ito, na kaugupitan o kasuporta atano sa ikaw mga pagalitan o di inggalabak kudawat. Miya panutul pa ni Sheikh Abdullah bin Bas, amya kay sa atigyan na sigu Allah subhanahu wa ta'ala sa Jibril alaihi salatu wassalam ayat tigin ini sigu Allah sa iko Jibril na sunging kagin ko tadarpa amin darwa kasiran ko Allah member dusa siran kaayaman akap ke gamitat tano si iko rarang itu Allah ayaman akap penduna para ketano rarang itu Allah na igira amin beradu sa tano pinggel ba ketano sumarata pinggel ba ketano sudusa pinggel ba ketano sumarata nakagya ka mo ito na pupakataling mas surarang itu Allah pagkapatot na ketano susiksa Allah na inisugo Allah si ko Jibril at pading kagiyang ko tadarpa na baklidang kagiyang ka bubutadan adarpa pambubutadan nilang sang kanadarpa na baklidang ka sa tampar sa liyawaw na yung katampar sa nidalam. Sabab sa mga taonan, amin darwa ka siran ko Allah, amin beradu sa siran ko Allah. Nauriyan yan na magaan sumagaan na sumiyong sa Jibril sang kutadarpa. Nakagima ka umasang kutadarpa, namin kayan asa kataw a Muslim. Min kayan asa kataw a tao, asa sabut niya nuwan tawa aswallah. Makakanalian nuwan tawa subsyusu at na Allah. Makakanalian ang taas sa sumiyugo kung mga suguan. Sumiyugo sa kapagagama na dan yan din na palabutagyan ko ta mga tao sa nila nakadarwa ka kaya buwa siniptin yan nagiginaw niyan. Na miya pikiru Jibril alaihi salatu wassalam aayan ni sigura kanu Allah nang binasaan ko ang kadarpa kasabab sa kiyang baladuseran na ububudin mirag siya naging kaya Muslim akan nabapod siya nga mga darwa ka mga baladusya na magaan sumagaan namin balingan si ikwallah. Hekad nang ko na sudar pa ini sugu karak ng baklideng ko na adna pagamadeng koron. Ayat tingin na pagamadeng koron nagyang ko tadar pa na kagimaw ko na adna sa katawro ng Muslim. Abara simba abara amal. Akagya ka mo ito na kanabapod siyang ko tadi imbarado siya. Ugaid na piyabeen niya nagyang ko ta mga barado siya ko galabagiran. Na miya pikirakan ang baklideng ko siya na kirag siya ito. Na amay-amay. Nakagya ka mo ito na kanabo ito po siya sugo ng karakan na kararangitan akong kaudi na di karakan masuat. Na Antonay Peter o Allah si iko Jibril. Hey Jibril na betuin ka ang utadarpa. Na ayap penulubang ka naging kota Muslimun. Diyong kota kanaubuon baradusya. Pagkailiran sudiin darwa ka ku Allah. Pagkailiran sudiin baradusya ku Allah.
na pitu daniran. Dairan sapar yaging kuta mga tao. Piyabe niran naging kuta mga tao. Na ayang ka pagam-pagan niya baklida sulupaan kulupa, darpaan kudarpa. Kasasabutan niya bisa sa akan suwalla. Na dinyan siran sipen, na dinyan siran pelalangan, na dinyan siran siaparan, na dinyan kiran isampay suwagam. Gitu sabab. Ayakap kugamit aging kairarang ito Allah. Na sabab sang kada-kadakal tano ang mga Muslim amya makaswa, miya makakenal na piyabe ani tano sa pagtaw, pitaw dan tano sa pagtaw, kadi tano siran ipagwida akal sa kasabutiran si isaging kota kagya kamoto, nakapkulugiran kulandeng, kudiran kambaladusya. Panganin tano si ikwallah, aging kaya makampat na gumabuba, ang mga osean tano, mga dawan tano, may pantag si isaging kaya kapanggalabakatano si ikudawatu ilallah, na palapaleta no taufikan wallah, nagupala-paleta no terangan no wallah,